זיין די יידישע ליטעראטור אין די אמעריקעס. די יידישע ליטעראטור אין די אמעריקעס דארף אפשפיגעלן דאס יידישע לעבן. ווען נאמבערג איז אין די צוואנציגסטע יארן ס'ערשטע מאל געקומען קיין ניו יארק, האט ער באלד ווי ער איז אראפ פון דער שיף גענומען מאנען, וואו איז די פרערי? אין דער יידישער ליטעראטור. ווי די פרעירי וואלט געווען דער אלכעמישער כישוף-שטיין וואס פארוואנדלט פיין אין פרייד, וואס איבערנאכט פארוואנדלט ער אן אוואנאדניק אין א פארווארצלטן אמעריקאנער בירגער. מאטעריעל איז דעם אידישן אימיגראנט בעסער געווארן מיטן אריבערקומען קיין אמעריקא. און אַז צו דער זאַטקייט האָט ער זיך צוגעוואוינט, האָט ער ערשט דערפילט, אַז ער איז אָפּגעריסן פון דער אַלטער היים, ווי דאָרט, אין פּוילן, ליטע, אוקראַיִנע, וואָלט געווען דער משכן של מעלה, און ער האָט די נשמה איבערגעלאָזט און אַהער נאָך אַמעריקע האָט ער געבראַכט דעם טייוול, וואָס ווייסט נישט פון קיין שבת, פון קיין יום-טוב, רק מען ארבעט, נאר מען ארבעט. מען האט נישט געוואלט שלום מאכן מיטן אמעריקאנער לעבן, וואו די קינדער וואקסן הפקר, וואקסן גוים, און לאכן פון טאטע מאמע וואס רעדן שלעכט ענגליש, שלעכט ספאניש. מיט אזעלכע גן עדן פירות וועט מען זיך פארן רבונו של עולם נישט קענען שטעלן. אין אזא סביבה האט נישט געקענט געבוירן ווערן א ליטעראטור. צו רעשיק און כאאטיש איז געווען ס'לעבן, און דער עיקר ס'האבן געפעלט ווארצלן, מען איז נישט געוועזן איינגע'תושב'ט, איינגעפונדעוועט, ס'איז נישט געוועזן קיין ליבע צו דער ערד, צום הויז, צו דער נייער היים. ערשט אין אנהייב פון צוואנציגסטן יארהונדערט, נאך די רוסישע פרייהייטס טעג, האט זיך א לאז געטאן קיין אמעריקא, אין אלע אמעריקעס, א נייער אימיגראנט, א מענטש וואס האט איבערגעריסן אלע בריקן הינטער זיך, און זיין און אין זיין צעשטערונג איז געלעגן דער עצם שאפן, גלייך מיטן קומען אהער האט ער אויפגעכאפט דעם אמעריקאנ די אמעריקאנער טעמפא, דאס אמעריקאנער רחבות, מיטן נייעם אימיגראנט איז אויך מיטגעקומען דער נייער שרייבער וואס איז געגאנגען אין שאפ אריין ארבעטן, איז געגאנגען אויפן פארם אקערן די ערד, האט נישט געמאכט פונעם שרייבן א קרדום לחפור בו. מיטן קומען האט דער שרייבער זיך גענומען איינווארצלן, דאס איז געוועזן א אינערליכע אויסוואוקס, אן ארגאניש וואקסן מיט דער ארומיקער סביבה. מען דארף עס נעמען טיפער, א ליטעראטור קען באשטיין פון קאפעטעס און שטריימלעך און נישט זיין אידיש, א ליטעראטור קען באשטיין פון פרעיריס און נישט זיין אמעריקאניש. און דא גייט נישט וועגן דער טעמע. מיין ראמאן אין פוילישע וועלדער, א ריין יידיש-פוילישע טעמע, ווי ער איז געשריבן, האט ער נאר געקאנט געשריבן ווערן אין אמעריקא. ווען איך שרייב דעם ראמאן אין פוילן, וואלט נישט געווען די רחבות, דער אמעריקאנער שוואונג. די יידישע ליטעראטור אין אמעריקעס דארף אין זיך האבן דעם כח און דעם גלויבן פון שמע ישראל. די יידישע ליטעראטור דארף געשריבן ווערן אזוי ס'זאל לייכטער זיין צו לעבן, ס'זאל כאטש זיך לוינען אנצוקומען פאר איר. אט דער שמע ישראל כח דארפן מיר אויסשמידן אין זיך, מען זאל זיין פארפאנצערט פאר אונטערגאנג. און ס'אלטע יידישע פאלק איז רייך אין כוחות, איז רייך אין בטחון, איז רייך אין גלויבן, אז צאלט אפילו מיט בלוט, מיט אייגן בלוט, פאר פאלשע וועקסלן וואס פאלשע משיחים שטעלן אויס. און לאמיר נישט מאנען, און לאמיר נישט מיינען אז דער ביטערער גזר איז אויסגעגאסן געווארן בלויז אויף אונזער דור, צי מיר ווילן צי נישט, דאס איז אונזער געשיכטע. וואס איז אונזער געשיכטע? דאס איז א שטיק פייער וואס לויכט פאר אנדערע ווען ס'האלט זיך אליין אין לעשן. אזוי האבן שוין געטראכט די גרויסע אידן, די פארפאנצערטע אידן פון גירוש שפאניע, דער מחבר פון שבט יהודה, ווי שלמה בן ביגאס און אונזערע אלע אברבנאל. און מיט דער אידישער ליטעראטור וואס דארף טראגן און שפרייטן גלויבן, בטחון, התלהבות, מיט דער אידישער ליטעראטור דארפן מיר זיך פארבינדן מיט לייב און לעבן. מען דארף פילן און באגרייפן אז דער קינסטלער פארענדיגט נישט בלויז פאר זיך זיין ארבעט, דער קינסטלער שטעלט אויף א געביידע, שטעלט אויף א בנין. וואוהין דעם לעזער'ס נשמה, די פארבענקטע נשמה, רייסט זיך אריין.